El pasado 30 de septiembre tuvo lugar en el Paseo de la Alameda de Valencia el acto de izado de la bandera nacional, con motivo de los actos de celebración de la patrona de la Guardia Civil. El acto ha contado con la presencia del presidente de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, el presidente de las Cortes Valencianas, Juan Cotino, el director general de la Guardia Civil, Arsenio Fernández de Mesa, la alcaldesa de Valencia, Rita Barberá, y el presidente de la Diputación, Alfonso Rus, entre otras autoridades. El acto ha consistido en la rendición de honores por parte de la Compañía de Honores de la Guardia Civil, formada por el mando, dos secciones y una escuadra de gastadores, a las autoridades presentes y a la bandera nacional, izado de esta y desfile de la fuerza ante los asistentes. También ha contado con la participación de la banda de música del Cuartel General Terrestre de Alta Capacidad del Ejército de Tierra. La bandera de España simboliza a la nación, es signo de la soberanía, independencia, unidad e integridad de la patria y representa los valores superiores de libertad, justicia, igualdad y pluralismo político expresados en la Constitución. La bandera de España ocupará siempre lugar destacado, visible y de honor. Por este motivo, se va a proceder al izado solemne de la enseña nacional en este momento y lugar, con los honores reglamentarios y para que ondee de forma permanente en la ciudad de Valencia, para orgullo de sus ciudadanos, que una vez más dan vigencia a la letra de su himno, para ofrendar nuevas glorias a España. Durante el izado de la bandera, bajo los acordes del himno nacional, se ruega a los asistentes permanezcan en silencio y con el respeto que la enseña nacional merece. A continuación, se retira la fuerza hasta el punto de inicio del desfile. Thank you.
bien que estéis aquí, ¿eh? Sí. La bandera más chula hemos puesto ahí. Sí. ¿Dónde se fue aquí? Sí, Valencia. Nos dejaron venir aquí, ¿no? Hasta que se viene esto. La bandera nacional y la pocas. Pocas. ¿Sí? ¿Me gusta? ¿Sí? ¿Me ha gustado? José.